Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai hechitkeu hezie 23 tingkum 2024 hemamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur kakleube patbe bam ge tew kakleume hênamkia sipaime je kap ra hangge Central benai State Forces sipaime mina 95,000me je lang gai nde lei ze kacheu de lei. Manipur kakleube patbe bam ge tew kakleume hênamkia sipaime je kap ra hangge Central benai State Forces sipaime mina 95,000me je lang gai ndibe ruage ze 60,000 Central Forces sipaime lei ze acheu, zaine 35,000 ze State Forces, Manipur Police, India Reserve Battalion, IRBme lei ze kacheu lei. Zaine ka Manipur ge Central Reserve Police Force, CRPFme je lang gaime ze Jammu and Kashmir gene wangme ramme lei. Manipur ge Assam Rifles sipaime kelei ge lei ra hangge, zai Assam Rifles sipai Manipur ge bamme je Jammu and Kashmir ge Central Reserve Police Force, CRPFme kelei ge lang gai de lei. Zai chuna Manipur ge sipaime ramme, zai authoritiesme, manting kesang ze la lei. Myanmar kedei gene security advisor peu Kuldeep Singh ne intelligenceme ne report pei gai lei ze, hênamkia sipai Kukime gu mina 900 ramme Manipur ngkime kiebe bam, Imphal Valley be bam kecham cham kelo ramme ge nggi ra hangge gu de lei beibe ziegene. Zai Manipur ge kakleube petchube gene chu ze chuna riachangbe ge hekat kaibe ki bunker ze du 468 tew nsia chang de lei ze kacheu lei. Zai security forces sipaime ne Hill Valley District zai be bam kecham cham Manipur State ge peube tâtewbe gene hereime ro gimi ze du 2681 lupat chang de lei ze kacheu lei. Zai Kukime hênamkia sipaime gu kapto makbe rocket ze du kechum chipau ruage lupat de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge anti-drone system, drone ramme limdau lak rabe lang gai lube chângge drone 15 zaine 17 riagum ze jam tew ni de lei ze acheu lei. Zai Iran kedei Tabaristan hegei lube bam ge bomb kechibe puakpatbe gene mina hang 51me chai chang de lei ze acheu. Zai mi hangsame takai dibe bam chi ta di ze larei lei ze du acheu. Zai mina hang 17 riagumme kahezam de lei ze kacheu lei. Iran kedei Tabaristan hegei lube bam ge bomb kechibe puakpatbe hige chige matâtewme hegei lume mina hang 70 riagumme bam lei ze sa lei. Zaine IMDme ne rang ze Indiaram state pe bam kecham cham zai ngkeune ze North East state ge Assam, Meghalaya, Nagaland zaine Tripura ge namai lu tat hang kakdaibe ge tingrui dai gu si lei ze kacheu de lei. IMDme ne rang ze North East state ge Arunachal Pradesh benai Assam ge namai hechitkeu hezie 23 gene 27 lungge tingrui nchi sang ze rui gu lei ze du kacheu lei. Zai mâ chikamime study tew lume ne sa ze mipum ge milung kanggibe herarit heart attack wang mak ra hangge nai nsangne hezie katne ge coffee sa piakchum â saksing ra lei ze kacheu de lei. Chidezaine mi dage milung kanggibe herarit wang rabe ze tew ncham dau dui lei ze kacheu lei. Zaine West Bengal, Kolkata, RG Kar Medical College and Hospital reheuki ge kakleube pat ze doctor hangge kaketeibe pui ze deichatbe gene hezie 42 ne protest tew lube chângge naka junior doctorsme ramme penui tâ ngeu RG Kar Medical College and Hospital ge tewchu dai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam Olympic Association gu President hangge Sarbananda Sonowal Union Minister ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne chuna OBS kahechime benai chuna Assam Olympic Association gu President kahechibepeu hangge kelang gaibepeu Sarbananda Sonowal peireige recha gaibe sam peichang gai de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.